Djadomingo 28 di juni, nos ta warda Aruba completo pa bin bishita Santa Rosa, hunto cu e dos departamentonan aki cu ta di adulto mayor y sigur Santa Rosa tambe caminda cu nos ta bay tin diferente standnan di cuminda crioyo, cos dushi, productonan, tur producto local, produci localmente. Bo ta bay haye riba un solo tereno akinan na Departamento di Agricultura, Crio y Pesca Santa Rosa, caminda bo por bin disfruta di bo cos dushi, bo cuminda crioyo, bar ta bon surti, ta bay tin banda, ta bay tin gruponan di baile, ke men si aña pasa bo a perde, e aña aki wak pa bo tey for di nuebe or pa dos or di atardi, caminda cu ta ambiente henter dia riba e djadomingo aki. Awe nos a tin conferencia di prensa hunto cu Minister Mervin Wyatt-Ras y Directora di Santa Rosa Señora Maduro y Directora di Ouderenzaken Señora Helder cu nos a anuncia e Fiesta di Cunucu cu ta un un evento pa adulto mayor pa y pa stim pa yuda e adulto mayor pa keda activo, un actividad, pero tambe cu nos ta stimula sector primario. Dus nos ta haciele na Santa Rosa. E ta un colaboracion entre dos ministerio, nos ta traha hunto riba e proyecto aki. E idea ta pa e adulto mayor bini, pasa un rato ameno na Santa Rosa, ta bay tin bendemento di cuminda. Nos lo bay reconoce cinco baluarte den agricultura, dus den e sector primario cu ta cu ta cu ta un adulto mayor. Dus nos tin cinco di nan cu ta activo como como ya den sector primario y nos ta bay reconoce nan. Ta un surprise ainda. Lo ta bay tin manera mi a bisa cuminda local. Y ta bay tin chefnan cu ta bay wordo ora ta bay haya un premio tambe pa locual cu ta e cuminda cu nan ta produci. E requisito ta asi cu mester ta cuminda local y pa pa asina nos stimula tambe nos platonan tradicional locual cu ta parti di nos cultura, parti di nos identidad, nos kier stimula esaki y esaki ta un intento pa stimula tur e diferente nan pone metanan aki. Dus e ta bay tuma lugar 28 di juni di nuebe ora mainta pa dos ora di atardi. Ta bai tin músika, ta bai ta un momento agradabel, mene ku nos grandinan por bini ora na Santa Rosa i pasa un rato huntu den un setting diferente. Kisas normalmente no lo bin Santa Rosa asina lihé, pero por bini, por wak e bestianan, wak e matanan i ta un rato huntu den kompania di nos komunidat. Sí, nos a invitá awe den un konferensia di prensa den presensia di minister enkargá ku asuntunan di primario, tambe ku e direktora di Ouderenzaken i tambe direktora di Santa Rosa e dia di nos grandinan ku ta fiesta den kunuku ku nos grandinan i esaki ta tuma lugá dia 28 di yüni i e ta un evento ku ta un kolaborashon entre e ministerio di nos di Ouderenzaken y tambe e Ministerio di Sector Primario no cu ta encarga cu sector primario Minister Geoffrey Wever. E ta pa di dos bia cu nos ta organisa e evento aki conhuntamente. Nos a firma un MOU pa asina nos por traha conhuntamente na e tawata na october di aña pasa pa nos por traha conhuntamente ariba diferente colaboracion cu otro. Nos personanan di adulto mayor tin hopi pa ofrece na nos comunidad, hopi informacion, nan cultura, tradicion, nan por traspas'é riba nos hubentud y nos tin un proceso awoki di vergrijzing unda cu nos hendenan ta birando mas mas grandi di edad y e ora e ta importante cu nos por zorg cu tur locual cu nan conoce por wordo transmiti na nos futuro generacion, nos hobennan. Y un momento asina aki ta pa medio di un fiesta, pero tambe tin diferente productonan cu ta wordo bendi door di productornan local, cuminda, diferente remedinan cu ta wordo traha, te hasta biña ta wordo traha. Dus tur tipo di, bo ta bisa produccion local. Y tambe manera como den tin musica, tin baile, ke men ta celebra tambe San Juan ariba e dia ey, ke men e ta un momento ameno pa transmiti tur locual cu tin, un colaboracion entre nos y mi ta kere cu nos poco a poco na Aruba nos tin cu haya e conciencia cu nos tin adultonan mayor den nos comunidad, nan tin derecho tambe pa keda participa den nos comunidad, pa keda. Komuniká pa e desaroyo sosial di nan por ta uno di bon kalidat, pasobra nos ta kere ku un adulto mayor tin hopi konosementu ku nos por siña di dje i nos por hasi uso. uso di e conocimento aki y nos por goza tambe cu e adulto mayor. Bo tin mi ta bishitando varios adulto mayor, organisacion, y bo ta mira e energia cu nan tin. Anto, bo pensa cu nan edad halto, pero nan tin hopi hopi energia ainda pa haci hopi cos den nos comunidad y tin biaha nos ta lubida esey. Kiermen si cada biaha nos por recorda e aspecto nan aki, nos por envolve mas den tur loke cu nos ta haci, no solamente por ta na momento nan asina aki, pero tambe por ta den enseñansa, den otro ora cu yuda otro, den famia, den comunidad, pasobra nos tin hopi hende grandi tambe cu ta biba hopi nan so, anto un momento nan asina ey, ta momento nan cu nan ta comparti.